Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji buju la khobor dole janai di ase. Bola ase, mohan Nagaland la Governor Professor Jagdish Mukhi pra dole, mohan Nagaland state laga beshi zarurat duita projects dole, jaldi khotom nakura la opor etu poila bi mon chinta kura la ekta question ase. Aru jakali bi tai physical inspections chaishe na ase, tai pra khud jaina sai kena kam jaldi khotom nakura laga deri hua la opor te mon chinta hua la tu question ase. Hoile bi officials khan pra tu question ase ki etu mohan Nagaland laga High Court complex, kuntu mohan Nagaland tu High Court nai etia koa nishina, mohan laga separate nai. Tu etu bana laga aru mohan Nagaland laga first medical college kuntu banai ase, etu duita deri hua tu le COVID-19 pandemic nimite, corona aha nimite ase ena koishe ase. Aru etu pra alawa etu poisa funds khan nishina aru mati laga problem etu khan bi jaldi khotom nakura karne physical development tu le time loi ase etu projects kam kuribole nimite ena koishe koa ase. Tai pra tu le etu jaldi jaldi kam nakura laga opor te mon chinta laga ekta koa ase aru tai pra etu development laga projects khan kuntu duita projects te etia kam kuri ase etu tu le satisfied nai ena ase, bhabona nishina kam tu le nakuri kena ase ena koa ase. Aru governor logote tu le officials khan pra koi dishe na ase ki etu court complex laga construction tu le October 2012 te allotted kuri dishe na ase aru etu sal December te khotom kuribole ase enaka koi dishe koa ase. Etu la opor te apni jakali huni na thakibo na hoile social media te video clip khan dikhi na thakibole pari ase. Mohan Nagaland laga Higher Education and Tribal Affairs Minister Temjen Imna Along pra tai laga ekta speech te, aru etu speech tu tai Hindi te pra koa la speech ase. Tu tai pra tate North East manu khan laga opor te manu khan pra ki koa ase etu la opor te thamali kuri na koa ase. Tai pra tu le thamali kuri na koishe hoile bi yate manu khan pra etu khushi pai ase aru ekta tu le tai pra thamali kura te bi manu khan point ekta thaki na koi ase koina charcha kuri ase. Tai pra tu le koa ase ki manu khan pra tu koa ase North Eastern etu North East Indian khan tu le suku tu le choto choto ase ena koa ase. Hoile bi etu suku choto thakia tu le faida bi ase ena ase. Tai pra koa ase ekta tu le letera tu le bishi na khushi ena ase. Aru ekta tu le etu nishina program khan lua time te bishi deri deri luishe koile khumai kena bi loi hoile bi manu khan pra najane ena. Tai pra ekta thamali kuri kena koishe hoile bi koa nishina manu khan pra etu racism laga opor te North East manu khan logote ki ki koa laga etu la opor te tai pra thamali kurina manu khan ke awareness ekta manu khan ke awaz uthai dia nishina bi ase koina manu khan pra etu nishina positive pra bi loi ase. Jakali Tripura laga main opposition political party khan pra tu le Agartala te etu rasta te ulai na unemployment laga opor te protest kurishe ena koa ase. Etu nokri napa laga, nokri kuribole moka napa laga, etu youth khan likha pura thaki na kam kuribole napa laga, etu khan laga against te tu le protest kurishe enaka koi ase. Union Minister of Law and Justice Kiren Rijiju pra tu le jakali koa ase ki Indian laga courts te etia 5 crore nishina cases khan tu le pending ase enaka koi ase. Aru tai pra koa ase etu tu le improve kura nai koile etu nishina hi uthi uthi kena hi jabo ena koa ase. Aru tai pra etu bi koishe koa ase ki etu bishi bhag tu hoile etu legal professionals khan takhan nimite etu court te jana koi dia manu, lawyer nishina kim kim etu khan bi lobole napari kena ase, afford kuribole napari kena ase enaka koishe koa ase. Jakali Uttarakhand te ekta gari tu le flood bishi khatarnak aha pra gari tu lui jaishe na ase. Tate nojon manu murishe na ase aru ekjon hi bachishe enaka koi ase. Japanese police laga chief pra tu le koishe na ase ki kuntu ek din age te takhan laga purana laga Prime Minister Shinzo Abe ke bunduk pra mari kena mari dishe rasta te tai speech di thaka time te. Etu manu laga Abe laga security tu le flown hoina ase na ase. Tai laga security tu le etu halka hoina ase na hoile thik na hoina ase. Etu tu le undeniable ase. Etu tu le nahoi kobole na pare. Etu tu le hoi kena ase. Tai laga security tu le etu halka hoi kena ase ena koa ase. Hoile bi ki laga wajah pra ase aru ki nimite ase etu tu le exactly etia tak janibole na pare ase. Investigation lui ase ena koi ase. Dunia laga sobse thun manu Elon Musk pra tu le Twitter tu le $44 billion pra kinibole thakishe. Hoile bi takhan laga agreement te, takhan laga deal te, etu Twitter pra tu le bishi galat kurishe ena ase, violate kurishe ena ase. Ekta tu le fake accounts khan bishi ase ena ase, etu la problem aru alag alag problem tu etu Elon pra, Musk pra tu le etu moi monjur na, etu tu moi ke clean chit dibi, sapha pra moi ke koi dibi koina mangya laga dibole pare nai ena ase. Etu karne tai pra etia tu le nai kinibo enaka koi ase. India laga External Affairs Minister S Jaishankar pra tu le etu bar kunu G20 foreign ministers khan laga conclave thakishe Bali te pra, tate US Secretary of State Antony Blinken aro Russian laga Foreign Minister Sergei Lavrov tai jun ke log pai na kotha kuri na ase. Russia Ukraine tai jun war laga opor te bi aro alag regional issues khan laga opor te etu duita leaders khan logot te bi lui na kotha kuri na ase. Aro India para tu koa nishina Russia aro Ukraine tai jun majot te jhamela kura la tu le diplomacy para khotom kuribole kotha kurina etu niptai lobole nimite etu la opor te khara kuri ase bola bi koise, etia bi koi ase. Aro Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa ke tu le resign kuribi koina etu public khan para tu le bishi bia para protest kurina ahi ase. Jali tu le tai laga palace, tai thakia laga tai laga ghor te tak bi khusishe public khan tu protest kuri kuri na tu le tai para officially manjur hoishe na ase ki 13th of July te tai etu resign kuribo, nam phelabo ena koishe koa ase. Aro Sri Lanka laga Prime Minister para bi etu tai resign kuribole karne manjur hoishe na ase, aro jali tai tu le resign hoishe na ase. Hoile bi etu piche te bi protesters khan para tu le etu Sri Lanka laga PM laga residence, PM thakia la ghor te jui dhali kena jolai dishe na ase. Completely jolai dia nahoi, hoile bi jui dhali dishe eneka koi ase. Uttar Pradesh te ekta classroom te 5 saal laga mota bacha tu le tai class te etu khumai jai na ase na ase. Bacha tu le achanak achanak para nin ahe. Khumai jai na thake tu le teachers khan para tu le etu chuti hua piche te tai ke na sai na na jane kena pon kurina bohibole di na jai kena ase na ase. Tai laga baba khan para jaldi naha karne etu piche te jane na bisari jai kena etu dorja tu le bhangai kena olai luishe na ase. Etu piche te utu teacher ke tu le suspend kuri dishe eneka koi ase. Aro etu teacher ke hi nahoi hoile bi panchta etu faculty members khan thakia la utu la against te bi etu action lobole initiate kurishe eneka koi ase. India laga Vice President M Venkaiah Naidu para tu le jagale Saturday din te koa ase ki etu religion practice kura la tu le personal laga matter ase. Hindu, Muslim, Christian, Sikh ki hoile bi etu nijor icha thakia laga na hoile nijor laga khushi ase. Etu karne nijor laga ke tu le garv mehsus kuribi. Apni laga religion opor te moikhan Christian ase, moikhan Christian hoina moikhan bishi khushi pai ase. Etu nishina thakibi thik ase, Hindu ase, Hindu ase, khushi pabi. Hoile bi apna religion ke khushi pai na hoile apna religion hi thik ase koina manu la belief logote criticize kura laga, manu la religion logote, manu la dharam logote khushi napa laga, na hoile etu dabai dibole koshish kura laga, etu tu thik nahoi eneka tai para tu koa ase. Congress leader Rahul Gandhi para tu le jagale Saturday din te koa ase ki BJP laga rule under te India te tsunami of unemployment para hit kurishe na ase. Yani tsunami tu hoile bishi khatarnak laga pani kuntu ahi thake, pura ghor khan bi etu sapha kurina jai thake. Etu nishina khatarnak laga tu hoile unemployment India te ahishe na ase. Etu likhia poria thakile bi etu kam napa laga. Koa nishina etu unemployment tu hoile duita ase, educated unemployed na hoile unemployment overall rate koa. Kunba tu hoile likhia pora thik thak thaki na bi kam napa laga, etu alag ase. Aro unemployment overall India pura te etu manu khan kam kuribole pare khan, na hoile kam kuribole mon thaki khan bi kam kuribole napare laga, kam napa laga, etu khan sob milai na koa ase unemployment tu. Hoile bi India te educated unemployed laga problem ase. Aro khas kurina moikhan Nagaland te bi educated unemployment laga problem ase. Likhia pora khan tu hoile thik thak ase, mane likhia pora thaka khan tu hoile ase, hoile bi kam kuribole napa, etu nishina. To tai para koa ase ki LPG cylinder laga etu apni khan kuntu ghor te gas use kuri kena etu bhat khan banai khai, etu laga dam tu hoile 157% para uthishe na ase poila para. Aro fuel prices khan tu hoile pura records break kurishe na ase. Poila ketia bi nahoisa laga tel khan laga dam tu uthishe ena koa ase. Aro tsunami of unemployment para India ke hit kurishe na ase. Jagale ek din age te koa nishina etu LPG cylinder la dam tu 50 toka para uthishe. Etia moi apni kuntu kobole ase, etu tu kunba manu nimite bishi silly hobo pare. Iman choto nimite etu maiki para tu hoile shadi, iman dangor shadi kuribole thakia bhangai dishe na ki ena kobo pare. Hoile bi etu bishi serious matter ase. Ajikali etu nishina la bishi thoka hoi ase. Etu Uttar Pradesh te ekta maiki para tu hoile shadi kuribole tayar kurina shadi kura jaga te ahi kena shadi tu hoile bhangai dishe na ase. Etu shadi nakuribo koina tai para tu hoile mana kurishe na ase. Etu kile koishe koile tai para koa ase, tahan tu koa nishina arrange marriage kura te tu hoile chehra dikha baji nakure, hoile bi photo dikha baji kure. Etu mota ase, etu maiki ase koina. To tai logote, etu maiki logote mota laga chehra photo te dikhai dia tu bishi boga thakishe, bhal thakishe na ase. Hoile bi asol laga te tu hoile etu nishina nahoi na ase. Etu karne moi logote ulta chehra etu boga dikhaishe, etu karne etu ke tu moi shadi nakuribo. Photo te dikha laga aro etu ekdam alag ase koina shadi kura nai eneka koi ase. Uttar Pradesh manu ekjon Amir Qutab koina tai tu hoile poila Australia laga airport cleaner thakishe na ase. Airport te saf safai kura manu thakishe ena koa ase. Hoile bi tai tu hoile etia millionaire CEO of IT firm ase na ase. Kuntu information technology koi, IT, etu nishina laga tai ekta company khulishe na ase. Aro etia tu hoile tai millionaire thun manu hoise eneka koi ase. Aji bujo la khobor iman thakise. Apni video tu khushi paise hoile like, share kuribi aro notun manu ase hoile subscribe kurina bell icon dabai rakhibole napahoribi. Moi apni ke sham laga episode log koribo. Aji tu hoile Sunday ase, etu karne apni sob manu karne bishi blessing hua laga Sunday hobole dibi koa tu moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.